Arnisi ne langsun kepajui pon aphan te labangsi kelang thu me lang le. Cheplang thelo thepai aphan kebai matik lo. Hala aphan phone le nampi nok ne lo sala. Poisa nangkangsok thekong. O ingcham alo. Kopi arsi nangphi chelang relo lapung la. Pili le ma ke nang ke. Amo he si ne nang kethan nang bu kopilo ne nang kethan. Cheteng ne eli le ke somni je sar mar doji te do bene do thek te durika. Kopilo ma ke ning cheparong dun poke. India independent kelong ani ning cheparong dun. Nang pen ne kopilo le chinidun ke. Non itum ning arong chepi nai nangji ke. Karbi Anglong kejok pu ateng le matha no Angtong Engti Kathar kejok ke. Ning arong chepi nangpo hala abangsi. Limo lang kejunong one pokang erko. Kachiti alang le juno komiro. Nang ong samchet po sapsung ke. Non malom kopisi keklem ko thepai la ho. Arni keso kephang ok he. Limo lang kejunong one pokang erko. Kachiti alang le juno komiro. Nang ong samchet po sapsung ke. Non malom ke kachiti alang ta namun eko thepai. Ador sopik he. Nang pajun toi ma ko la ador sopik junji det ma. Koson ko thepai. Non malom cham sap sap alam ko pipilo kedo nang than tha ko ho. Nang online dam chat titi. Facebook along koson son ma birta chala keklang ho nang pachini tha to nephan ta ho. Laso Facebook kedo heno kaheno nai lo komiro. Anuttin ta khethek kere chikrongpo. Me heno photo a video ta net along upload thor thorpo. Mo ke kisungji ke methang amonit ta matilo. Me saksi komiro lahai Facebook. Langle ko ne non ingpupe. Kebon po ne ta Facebook ne ka delete po ko. Aphong tin la Facebook kachongpu dun ta. Akeme alam arjulong le kaheno alam lo ko karju nang. Kopi apotlo ko thepai langset ke. Kopi apot lang ma ko nang ason thakthak lo. Sarmar atum si korjang so cherai lap alam lo lahai non lom birta arjunong le pe ko nang. Ai ko thepai. Laso Facebook dokok ajoine siksak pik luku. O korjang ta sarmar chingki longle, sarmar ta korjang chingki longle pu news arni vang ta post bondi. Oh no! Lasi nang kachere ke. Inut dak social media along klek pulote nang ta chingnang tana bhai. Koson ko thepai. Independent Day arni ke. Ning arong chepi ning boko bhai ho ison bage itum ta. Kopilo bake ning cheparong dun poke. India independent kelong ani ning cheparong dun. Nang pen ne kopilo le chinidun ke. Non itum ning arong chepi nai nangji ke. Karbi Anglong kejok pu ateng le matha no Angtong Engti Kathar kejok ke. Ning arong chepi nangpo hala abangsi. Kopilo ko thepai. Angtong kejok pu nang ning arong pik ma nang ke. Arong redi ma ko. Angtong Engti Kathar kejok chot kalilo. Itum Karbi Anglong arat apharman aphansi nai pajoklo pusi ne ke kematha damlo. Kalang ke kalang he. Seta Independent Day arni te ning arong chepi dun nangji ko ho. Pi alam si chethan sai mati ho pu atum ke ho. O, ne phu buyo. Thang kota kali ti phu. Netum ta India Independent Day arni ning arong chepi dun nang pusi la pu thepai pen chingki bom jo. Hei kemarli. India Independent Day kelong arni le ning arong chepi dun ingtungji ma. Itum ke Article 244A state ne kelongle le leka. Itum ke Black Day si pamandet ne mulo. India Independent Day arni ke. Karbi Anglong aphan ke arni ke-ik le pinchong le do na ho. Kalang ke kalang he phu. Seta ning arong chepi dun meji bolo ho. Bang India Independent Day kelong arni ning arong chepi hur ke. Ning arong ke chepi dun me. Sitame Karbi Anglong arlo aphan matha damlo pute arni ke-ik lo lima itum aphan ke. Oh no! Arni arong chepi dun tha ante nangtum ne damlang. Lake ko merok, ne dedali pro ke ko. Anuttin ta puji de ko. Itum aphan ke arni ke-ik ho, pini ke arni keme kali. India Independent Day pu ke ning arong chepi dun me seta Karbi Anglong aphan ke arni ke-ik mande lima ko. Alam abang ke ahok abang ko thepai la. Ne ke matha dam-et edel ko arlo alam abang ke. Nang le ko konatsi langsun kejui damlo ima komat pensi kedam longji ma pulok si kematha thulang le arni abang ta. Chopon verve lo ko thepai. Okorjang so aphan ta mo long bak chingthang tan polo. Pon ver thak ko paju pon ver tha. Nang si phuji le ko neli nang ke phudunji ke lili le. Pi alam si kachethan lo thepai nangtum ke. Wow! Oh, nang bo korpi. Thang alam ta chethan titi korpi. Lapu nijir po merok pen jo. Langsun kejui dei ma alam si chethan sai lo mo pen ta. Arnisi ne langsun kepajui pon aphan te labang si kelang thu me lang le. Cheplang thelo thepai aphan kebai matik lo. Hala aphan phone le nampi nok ne lo sala. Poisa nangkangsok thekong. Langsun kejui dei ba thepai. Nephan ta nangpon tha ho, ne ta nangjui dun ingtung ong. Nangtum ke nangjui dun nangle. Nang boyfriend dokok titi le nangtum le. Ave lo ti nangjui pon tha he. Oi, thepai. Pili le mak ko nang ke. Bang langsun nangjui pon tha pe jui pon nang ko. Nangchopu nakpo. Ne ke juipan pe ko tangka ave ne long ke. Thang thelo tiko thipai. Chemenes chemenes nang hula hai ke. Juidam nang mati ko. Lapu. Nang korpi aphan ta nangpadun mati ko bang nangdunji putang tele. Laso chai nong ke kevetji kachingki aphan lok le yat ta kali le. Oh no! Koson lo tipo ho nangjuipon pelo ma nephan ke. To, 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 to. Mo an pu nang call po dam rapet nang. Thank you tipo. Ne ta nangjuidunpo de nangtum along. Nangtum do than te ne dam lang de. Mo an pu nang call lo nephan. Oh, chok. Mo an thepai pu nang call lang. Juidam rapet nang ho. Oh no! Oi, to do tha de ante dampo ne. O ingcham alo. Kopi arsi nangphi chelang relo lapung la. Pili le ma ke nang ke. Amo hesi ne nang kethan nang buku pila ne nang kethan. Cheteng ne eli le ke semni je sar mar doji te do bene do thek te duri ka. Oh no! Nephan si juipon hoi pu sat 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 sat. Nang kachingki aphan lok lo bo. Nangpadun de ko ne phone call ke ke laphan. Oi thepai lason re ko thepai, please tiko please. Phone call re ko. Ne poisa ulai pu mati ko. Kopilo nang kematha nangpo. Laso poisa ke doling si arloso kacherai lapji pute. Nangchedon de ko ne ke lason ke. Nangpajuidun jodi mari ko thangta ave mari ko thepai. To, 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 to. Alam ave te ning den tan de long ke. Avelo tiko ya ta matha re. Thang thilo tangka ke ne ulai bo. Kachethan ke itum kaprek nang si langsunji de impo alam ulai de le ko. Ne ke juidam thu ingtung re le. Juidam ingtung nang ko i ne korpi dokok le. Cholo to, cholo, cholo, cholo. Itum ke lahai alam chedam pachat pachat le po, ok re pichit chili po, chekor le po anke. Hen mang ko merok ta. Mana ne kengsam langsun ke de ma phali chetong thu nang ho de. Damang tema ko ana ne ke sole dak le ke dore jimo ho.